Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩw'o nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ na wĩkwatyo kana watinda nesa na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩa vau mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo tũkwetee maũvoo o tondũ makĩtĩka kuma ikonyonĩ inya sya nthĩ. Nyie nĩtwa Erastus Nzomo, nake ũla ũkũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Terry Mwende, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye mũthenyanĩ ũyũ wa wakwambĩlĩlya wa matukũ 27 mwei wa mbee mwakanĩ wa 2025. Rigathi Gachagua kwathana kwĩka kyonthe kĩtonyeka kũĩkĩĩthya President Ruto nĩwenũka 2027. MCA wa Matũngũlũ West Nzau Lucky kũweta Kalonzo Musyoka nĩwe wĩsĩ mathĩna ma mwene nthĩ. Kyama kya Wiper Mombasa kũkathĩa ĩtambya ya kwolootwa kwa ala meũnyuva makomishona eũ ma IEBC. Na DP Kindiki kũkũlya silikalĩ sya kaunti ithũkũme na ĩla nene kũtetheesya mĩlatinĩ ya kũuna mwene nthĩ. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ala ngũsomea. Twambĩĩe, ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwathana kũthũkũma na Akenya onthe kũĩkĩĩthya kana President William Ruto nĩwenũka ĩtina wa ũsakũani wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Aineena kavinda kala wakwatĩanĩa na atongoi ma ũlei, evo mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka kyathĩnĩ kya kũvingũa maovisi meũ ma kyama kya DAP Kenya kĩla kĩtongoew'e nĩ Eugene Wamalwa, Gachagua nĩwathana kũkwatĩanĩa na atongoi aa kũseũvya ngwatanĩo ndũmu ya kũmwĩnũkya Ruto kana kũmũkwĩthya President William Ruto ovisinĩ na kũmũtw'ĩkĩthya President wa term ũmwe. Aiweta nũkwĩyumya na kwĩka kyonthe kĩtonyeka kũmũkuthũa kuma State House. Joseph Kĩtheka nũkũlivota. Aineenea kyathĩnĩ kya kũvingũa maovisi manene meũ ma kyama kĩla kĩtongoew'e nĩ Eugene Wamalwa kya DAPK kĩsionĩ kya Karen mũsyĩnĩ wa Ilovi, Gachagua nĩwaendeea kũmũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto, aimũweta ta ũkwenda kũtongoesya Kenya kwa kĩthũi, vala waweta ta ũkũendeea kũthũkũma na Akenya onthe kũĩkĩĩthya kana Ruto ndakasyokethya ũtongoinĩ ĩngĩ mwakanĩ wa 2027. This UDA, when I make my announcement in another few weeks, will be a shell. It will be a shell. There will be nothing. Ulifukuza sisi, tumetoka na watu wetu wote. There will be nobody, even people are impatient. If you know the pressure I am under to announce the vehicle, I am not sleeping. People are impatient. They don't want to see anything yellow. You know? So, sisi tutaunda gari yetu na itakuwa ni gari kubwa na ni ya Wakenya wote. Na tunataka tuungane pamoja na hao wengine tupange Kenya. And we mean well for this country. Na mtu asikuambie ati sisi ni wa kabila kwa sababu tunaunganisha nyumbani. You would be stupid to go to the national table before you organize your house. The country is united against one person called William Ruto. Gachagua eweta kana Mũsumbĩ Ruto atongoesye silikalĩ e weka na ala methĩawa vakuvĩ nake vai kĩndũ matethasya na nowe e weka silikalĩnĩ, ona eatavya Ruto ũw'o. Siku ingine ametuma criminal gang kuumiza bibi yangu. What he must know is that some of us, and he knows us well, of course he is forgetting, when the fourth administration was against him and persecuting us, we stood with him and never feared. Sisi sio watu ya kuuziwa uoga, hata tukiuziwa hatuna pesa ya kununua. But I want to tell these leaders, you must be steadfast. You must be on the right side of history. And with these two great leaders and Matiang'i and the others who come on board, we'll work together. Nake mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka, ũla onake evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwamenda Akenya methukĩĩsye na kũia nesa kĩla kyonthe Mũsumbĩ Ruto ũkũneena wandanĩ na silikalĩ yake, kĩla kĩtonya kũthothya ithokoo vaa Kenya. This administration ya Ruto has overthrown the constitution. So how can you live with a government and unaamini 2027, which has already overthrown the constitution? That is the problem I have, Tony. I have that problem. Now, let us actually have vigilantes and our young people. I've myself announced June 25th should be marked the date of the new Kenya. When young Kenyans breached parliament, they did an incredible thing. They stood for their future. Forward every careless statement to the ICC. That is the only language William Ruto understands. Ĩngĩ, Kalonzo nĩwatũla mũtĩ ovisaa mũnene wa IEBC Marijan Hussein Marijan, aimũweta ta ũendee na kũtangaasĩthya kandalasi sya kũthooa syĩndũ sya nzama ĩĩ vate na makomishona ala nĩmo maĩlĩte kwĩtha maitethya wĩa ũũ, vala waweta kana ndeĩtĩkĩla mũndũ o na ũmwe kũlikĩĩla ũnyuvani wa mwaka wa 2027. Secretariat of IEBC, led by somebody, Marjan, I don't know the name, Marjan or somebody, is getting instructions from the former commissioner Molu, who is Ruto's advisor in State House. Now, let me get that document, ndugu yangu. They have already put a tender to procure for the next 3 years without an IEBC commission in place. It's already on their website. Yeah? Some of it is closing time at 1 o'clock on the 29th January 2025. They're already in a hurry. And it's like this is a test case. If we don't stop them now, we are telling IEBC Secretariat, "You shall not, you will not move one step. We'll come for you if you try to do this. You must wait for a properly constituted IEBC." That is where Azimio lost it, by the way. Remember, we cannot afford, in my view, to allow these people any space to manipulate, to steal, to mess up with 2027. That's why some of them are saying they know how to manufacture presidents in excess of 24 years. And they also know, they even say blindly, I mean boldly, that they will make sure even if wameshindwa, wataibuka hawajashindwa. Joseph Kitheka, ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo. Aya, na ĩndĩ nĩwew'a Gachagua ayasya maikwenda ngewa sya yellow, nakwa nĩasya kana Mũkamba e vata na yellow, kwoou yellow ĩla yu ĩtonya kwĩtĩkĩlĩka, maybe nĩ ta yĩĩ yakwa. Twĩsonga na mbee nĩ kana mũkũni wa Mũtalisa ngalĩkonĩ ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA wa Matungulu West, Raphael Nzaulaki, nĩwenda ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka kũendeea kũũngama na ene nthĩ vate kũlulutĩka na kũthengeanĩa na silikalĩ ya Kenya Kwanza, ĩla wa MCA Raphael Nzau aweta kana kũvika vau kyama kya Wiper nokyo kĩtonya kũtangĩĩa nthĩ ya Kenya kuma mathĩnanĩ kĩvathũkany'o. Na ndongoi ya kyama kĩĩ Stephen Kalonzo Musyoka nĩwonanĩtye wendi wa kũendeea na ũtetea mwene nthĩ ĩũlũ wa mathĩna kĩvathũkany'o ala methĩĩtwe maikũmbĩla ene nthĩ ma Kenya. Nĩtũthengee 2027, na ithyĩ ma Wiper nĩ ithyĩ twĩ na ndawa ya change Kenya mathĩnanĩ ala twĩ namo. Tũtwĩe twĩĩte ngewa ya abduction. Party leader witũ Kalonzo wa Musyoka, ũla nĩwe twĩsĩ ũkũlika president wa thanthatũ Kenya, nũtatie nĩtatata mũno, nũnatetie mũno ngewa sya abduction, na nĩenda kũng'ama vu ta nĩ mwanachama wa Wiper. Na ta inyie mũkũni wa Mũtalisa mbunge ya Masakũ wa Wiper, nĩenda kwasya party leader witũ Doctor Kalonzo Musyoka, stay hapo, kaa hapo, kaa kwa opposition, finya serikali iweze kuacha mabaya na itendee serikali yetu mzuri, ndio Wakenya waweze kufaidika. Aimwenda Stephen Kalonzo Musyoka ndaketĩkĩle ũlulutĩkw'a na kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, kwĩthĩwa ve na atongoi mauminĩte ũtonyelela silikalĩnĩ ĩno na makolwa nĩ mawendi ma ene nthĩ na kũvĩtya mavata moo mbee. Ndũkakengeke, nĩtũnonie aheshimiwa, anini, atongoi angĩ maikĩlanĩlya makathi serikalĩnĩ. Ndũkakengeke kũjoin mũndũ kwĩka naĩ. Nĩtũkwĩsĩ wĩ mũtheu, and we have trust in you, and we are waiting. It is only a matter of time and you'll be our sixth president. Tuongoze, na nikisema hivyo nasema Wakenya, tupatie Kalonzo Musyoka support. He is the only game changer. who can change our bad life which we are experiencing here in Kenya out of bad leadership. O ta ũu nĩwaweta kana atongoi ala angĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba methĩĩtwe maivũthĩĩsya maũndũ ma ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, methĩĩtwe makomeleela mũno na kũendeea na ũneenea maũndũ mate na kĩtumi, maendee na ũvathũla isio sya Ũkamba kĩ maendeeo, na mateũtũmĩa ĩvuso yoo kwĩthĩwa silikalĩnĩ ya ũmũnthĩ kũtethya isio sya Ũkamba, vala mĩlati kauta ĩkwamĩte na ĩngĩ kwĩkala myaka mingĩ ĩteũthũkũma mwene nthĩ. Viongozi wa Wakamba wenye mnasema Kalonzo anafanya vibaya, sisi Disemba tumekuwa tukiangalia runinga, nyinyi mnadanganywa. Tunaona watu wa Rift Valley wanapigishwa foleni, wanapatiwa Christmas na viongozi wa huko, na nyinyi mnakuja huku mnatetea serikali na hakuna kitu mnatuletea. Tumeshinda tukilia, tuko na Thwake Dam, hakuna kitu Thwake Dam inafanywa over the years. Emali Wote Road has never been done, ni promises za uongo, hazifanyiki. Angalia barabara yetu ya kutoka Tala mpaka Ndonyo Sambu, 20 years bado tunaingojea. Watu wa Kangundo tunalia kutoka Kangundo mpaka Mwala, na ni barabara fupi. Hakuna kitu inaendelea. Tukienda Kitui, hakuna maendeleo iko kule, sababu serikali haitukumbuki, ilhali kuna waheshimiwa wanakuja wanasema ati tukae kwa Kenya Kwanza. Kenya Kwanza na inamaliza Ukambani. Tukae na party leader wetu Stephen Kalonzo Musyoka, na huyo ndiye atakomboa Ukambani. Na tuna imani na Stephen Kalonzo Musyoka sababu yeye peke yake ndiye ametuonyesha mwelekeo na ndiye anasimama na kila group yenye imefinywa. Kwa hivyo ni mtu wa watu. Tukae na Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ũekeo nũndũ wa ũvĩtũkanu wa wasya o vanini, nenda kũsomea ngewa ĩsu kuma kĩsevenĩ ya Mũtĩsya yasya kana mũkũni wa mũtalisa ngalĩkonĩ ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA wa Matungulu West, Raphael Nzau Lucky, nĩwenda ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, kũendeea kũũngama na ene nthĩ vate kũlulutĩka kana kũthengeanĩa na silikalĩ ya Kenya Kwanza, ĩla waweta ta yĩ na ũvalũku mũnene. Lucky aweta kũvika vau mũũngamo wa Kalonzo nĩwonanĩtye matunda maseo ĩũlũ wa kũkosoa silikalĩ ya President William Ruto, na ũũ nĩ wonany'o wa kana Kalonzo nũtoetye kũtongoesya Kenya. Ĩngĩ nĩwamakany'a atongoi amwe kuma Ũkamba ala methĩĩtwe maivũthĩĩsya makinya ma Kalonzo, aiweta kana ala methĩĩtwe vakuvĩ na Ruto mayaĩsa ũtethya Ũkamba na masyaĩĩsye silikalĩ ya ũmũnthĩ yĩendee na ũvathũla isio sya Ũkamba. Na ĩndĩ twoombanĩwa nĩwe Boni Mũtĩsya, tũsonge na mbee. Ĩtina wa President William Ruto kwolota komitii ya amemba kenda ala meũthũngũlũla makamishana eũ ma nzama ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC, na ĩtina mũonza moo maĩthw'a kĩthitũ kya kwambĩĩa ũthũkũmi nĩ mũsili mũnene wa makoani Martha Koome kwĩ ũmũnthĩ, yu kyama kya Wiper kauntinĩ ya Mombasa nĩkyakathĩĩa vanene ĩtambya yĩu. Ndongoi kyamanĩ kĩĩ nĩsyakũlya komitii ĩĩ kũkalaata ĩseso ya kũnyuva makamishana asu nĩ kana isio ila ite na ma MCA na ayumbe ivikĩe ũtwaĩĩsya ũsakũani. O na wĩ o vo, nĩmaweta kana yu kyama kya Wiper ungu wa Kalonzo Musyoka nĩkyo kĩna ũtonyi wa kũalyũla maũndũ ma kĩ-ũtongoi ĩtina wa ũsakũani wa mwaka wa 2027. Angie nĩ mwĩĩtu wa Mũsee. Matongoi nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ, Doctor John Chamia, na coordinator wa kyama kĩĩ kauntinĩ ya Mombasa, Millicent Odhiambo, nĩmakathĩa vanene ĩtambya ya kwĩthwa kĩthitũ kwĩ nzama ĩĩ na ĩla ĩkũvikĩĩa kũsakũa makamishina eũ ma IEBC, vala maweta kana kyama kya Wiper nĩkĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitĩa kũsakũwa kwa nzama ĩĩ, na mũno mũno Doctor Koki Muli, na ũla nĩ katĩ wa ala maĩthw'a kĩthitũ ũmũnthĩ. Sisi kama Wiper leo tumeamuka na raha kubwa sana, kwa sababu kwa wakati mwingi watu opposition wametumia, kuna Koki Muli na Morris Muli, wanasema wote Wakamba, Wakamba wapigani, lakini Wakamba, mtu ameform party yake juzi, alafu anataka kuwa member of the key posts, people who should be determining our elections. And this is why Wiper went to court. And Wiper, round one, won. Guy appealed. Round two, we won. Now we had no choice but to announce the obvious. We are very happy with the results. La kusema ni Wiper ilizuia IEBC confirms tuko na government ambaye imekolea na uongo. Na uongo wanaotuuzia kupitia propaganda imeweza kuleta changamoto nyingi kwa Wakenya. Uongo ni ya kwamba tulilizuia, while ni wao walileta mtu kuzuia yule ambaye alishinda kesi kotini mara mbili. So ni nani ambaye alikuwa anachelewesha haya? Wale ambao hawana uwazi na tabia yao ni uongo na kuchanganya Wakenya. Yu nĩmamĩkũlya nzama ĩĩ kũkalata ĩseso ya kũsakũwa kwa makamishna ma IEBC nĩ kana isio ila ite na ayumbe na ma MCA mavikĩĩe kũtwaĩĩsya ũsakũani. And what our prayer now is, we must move with speed. And the lack of IEBC in Kenya has delayed a lot of things. Like, I give a very good example. Kilifi, there's a county since 2023, 2022, sorry, when we had elections, they have never known an MP. There are very many wards which have got no MCAs. And they are waiting the filling of the posts of IEBC officials. And so much so, their chair. Otherwise, we are very happy about this decision. O na wĩ vo nĩmawete kana yu kyama kya Wiper nĩkyambĩĩsye ĩseso ya kũmaandĩkĩthya amemba eũ, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya kyama kĩĩ isionĩ nĩ kana mavikĩĩe kũũngama ĩtina wa mũtongoi wa kyama kĩĩ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2027, vala maweta kana yu nĩmakũkwatĩanĩa na ndongoi ila syĩ na mea ma kũmaovosya Akenya kumana na ũtongoi ũtaĩlĩte. Chini ya uongozi wa His Excellency Kalonzo Musyoka, ambaye sote tumejua hana doa la ufisadi, tunao uhakikisho ya kwamba Wiper itaweza kuleta mabadiliko ambaye Wanakenya wengi wanaililia siku ya leo. Na Kalonzo Musyoka sote tunajua si kiongozi ambaye ndiye anajaribiwa, bali ni kiongozi ashajaribiwa na ameonyesha anaweza akatenda. Sisi wana Wiper ndio chama pekee yake in Kenya iko na kiongozi hana tende, hata kidogo, tone kidogo ya corruption. Hakuna kiongozi mwingine Kenya mzima hii ako na experience kama ya kiongozi wetu Bwana Kalonzo Musyoka, kwa sababu yeye wakati wa Kibaki, Kibaki alizunguka, akaona ni nani ako na akili kama yeye. Kalonzo akakuwa VP wake, wakamaliza miaka yake pamoja. Ile masubai unasikia ni mambo yote, unasema uchumi wa Kenya hakuja kuwa hiyo tena. Kiongozi yake, mtoko yake Kibaki, hakuna mwingine ni Kalonzo. Kalonzo amekuwa minister wa foreign affairs, wa education, name everything. And wherever he has, he has always left a mark. This time round, he has said State House must go. And we are here to make sure State House, he reaches State House with full force. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwathuthya silikalĩ sya kaunti kũkwata mbau silikalĩ nene nthĩnĩ wa mĩlati ĩla ĩkũkĩlya mathayũ ma mwene nthĩ. Aineenea ũmbanonĩ wa 26 wa kũneenanĩsya maũndũ ma maendeeo ma silikalĩ sya kaunti na silikalĩ nene, IBEC, Kindiki nĩwathingĩlĩla vata wa ngwatanĩo ya silikalĩ ii nĩ kenda kũĩkĩĩthya mĩlati ĩla ĩtwaĩw'e nĩ ya kũmũtethya mwene nthĩ. O tondũ Lina Mũsangi ũkũlivoti nĩ kana Kindiki ĩngĩ nĩwakathĩĩa matambya ala ũkũeta silikalĩ ta yĩendeesye ma kwaĩlya ũkwati. Ũneena mũnini ũũ wa mũsumbĩ nũwetie vata wa silikalĩ ya katĩ na ĩla ya mũtiũko kũthũkũma syĩ mũamba, na ũkenda kũĩkĩĩthya ũthũkũmi wa silikalĩ ya katĩ nĩwaendeeswa kwa ũu, ũweta kana silikalĩ sya mĩtiũko ta ikwĩthĩwa syũkwata ilovia kwa ĩvinda ĩla yaĩle. Levels of government to conduct their relations through mutual respect and through cooperation and consultation as opposed to conflict and confrontation. Make sure that counties receive the funds they require to be able to carry out their functions. We had anticipated to build some consensus on the county government's additional allocations bill or law. We didn't manage because the parliamentary leadership has been on recess. Kindiki nũwetie kumana na nthĩ ĩĩ kwĩthĩa ĩkũmbĩlĩtwe nĩ mũo wa mawĩa, silikalĩ ta ĩnengete ũito kũmamanthĩa ene nthĩ mawĩa vaa Kenya kũtũmĩa mĩtandao katĩ wa nzĩa ingĩ kĩvathũkany'o. We are engaged in job creation. Job creation. And in job creation, we are looking at creating jobs locally in the economy, but also creating digital jobs, as well as providing avenues for labor mobility outside the country. Those are the three pillars of our job creation. O ta ũu, silikalĩ nĩyendee kũseũvya mĩundo mũsingi kĩvathũkany'o wenda infrastructure, kuma ũseũvyo wa malelũ, kwĩkĩwa kwa mwaki wa sitima, maũndũ makonetye nzĩa sya mĩkũmũkanĩlye o ta ũndũ ũkũelesya. We are also investing seriously, and this calls for joint effort from both levels of government in support infrastructure that unlocks the potential of the value chains I have already identified. This support infrastructure is in road, the roads network, power, electricity net connectivity, ICT connectivity, both in terms of the backbone connectivity, but also in last mile connectivity and the establishment of ICT hubs. This support infrastructure also includes the establishment and operationalization of county aggregation and industrial parks, manufacturing and industries, and also this infrastructure involves the establishment and operationalization of special economic zones, as well as the markets, the economic stimulus markets. Namo maũndũ makonetye masomo, Kindiki nũwetie kana masomo ma CBC ta maendee na kwaĩlw'a, ũndũ ũmwe na kwĩkĩa ilovia sya ũtetheesya imanyĩsyo sya masomo ma ĩũlũ. Was being rolled out. There were some imperfections which we are working on to make sure the CBC program is perfect. And secondly, we are looking at the funding of higher education, the university funding model, to make sure that universities don't become bankrupt and that as many students as possible access higher education funding. Again, work in progress, teething problems, but it is such a transformative program that we are going to go out of our way, irrespective of the politics, to make sure that we improve higher education, tertiary education, the CBC, to make sure Kenya's education system is accessible to as many people as possible, it is affordable, it is relevant, and it is of high quality. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA wa Matuu, Judas Mbili Ndawa, nĩwamyenda board ya ũũngamĩi wa kĩw'ũ kya mũtaũ wa Yatta ya Twasco ĩtongoew'e nĩ mũũngamĩi mũnene Augustus Mboya kũseũvya mũtalatala wĩ mwanya ũla ũkwĩtha ayũthatya mbungenĩ ũneenanĩw'e ũtw'ĩke mwĩao wa kũĩkĩĩthasya nthĩnĩ wa kĩla budget ve na mbesa syĩ mwanya sya kũthĩnĩkĩa kĩw'ũ kĩĩ nĩ kana kũmina mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla kambuni ũũ. Aineena kana aineenea ũtũinĩ wa Kĩthendu Sofia kavindanĩ ka wosany'a wa mawoni ma ene nthĩ ĩũlũ wa ĩseso ya kũvukũa mũtaũ ũũ wa Yatta, nĩweekaĩla ene nthĩ kũkwatĩanĩa nĩ kana kwaĩlya ĩseso yĩĩ, ayumya ũkũlyo kwĩ nzama ya ũsesei Yatta kũĩkĩĩthya ene nthĩ ala matwĩe vakuvĩ na cut-offs nĩ mathama mbee wa ĩseso yĩĩ kwambĩĩa. Bedmark Masau na ĩ ngewa. Kwĩanana na Ndawa, ketha mũtalatala ũyũ nũtonya kũũsukumĩĩa na ũitw'ĩka mwĩao, ũkaĩkĩĩthasya nthĩnĩ wa kĩla budget ya kaunti ya Masakũ ve na mbesa syĩ mwanya sya kũthĩnĩkĩa kĩw'ũ kya mũtaũ wa Yatta, kĩthitonĩ kya kũmina mathĩna maingĩ ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla kambuni ũyũ wa Yatta Water Services Board kumana na mũo wa kĩw'ũ ũla ũkonanw'a na kũlindĩka kwa mũtaũ ũyũ. Department, I'm repeating the request I've made before. Come up with a bill. Nũndũ wa to address issues sya sustainability. Ninyie ngũtable bill mbungenĩ ya Masakũ, and I will be able to convince my fellow colleagues nĩ kenda ma agree nakwa kana every calendar year, every budget year, nĩta allocate at least minimum of 100 million sya ũ manage mũtaũ wa Yatta. The county assembly is a house of persuasion. You must persuade other members to agree with you. Na namba ya mheshimiwa haina persuade you. Tafadhali. Yes. O ĩngĩ nĩwamekaĩla ene nthĩ kũkwatanĩa vamwe nĩ kana kwaĩlya ĩseso ya kũvukũa mũtaũ ũyũ ĩla yĩkwĩthĩa yambĩĩa. Kũu ayumya ũkũlyo kwĩ nzama ya ũseseei ya ata kũĩkĩĩthya ene nthĩ ala matwĩe vakuvĩ na cut-offs nĩmakwata notisi ya kũthama ĩtanamba kwambĩĩsya. Nĩndaeka application kwa timu ya management na department. Nĩmwatwĩa kana ve meeting ici mba mbingaingĩ. Na ũndũ syĩwa syĩ mbingaingĩ, tũno take time. Tũsisye kĩla kĩkwatĩte na mbomi na ii meeting wĩthĩe nĩkyeekwa. I'm proposing we issue notice. Andũ ala me katika cut-off mambĩĩe vacate. Tũikese ũtw'ĩka ta kũna meeting syonthe, nĩw'o tũnengane kyaũ? Notice. Liaise with the deputy county commissioner who is in charge of the security in the sub-county to ensure kana notice nĩyanenganwe in good time. Tĩikũna maũndũ angĩ ũla mũtaũ nĩeke ata? Wĩkata ũvu nĩeke ata? O ĩngĩ, ndongoi ĩno nĩyamenda ene ianda onthe yĩvo silikalĩ nene kũlikĩlĩĩla nĩ kana matetheanĩsye kũthesya mũtaũ ũyũ. O vamwe na ũu, aimenda ene nthĩ kwĩvetangana na kwananga malĩ yoo, na maikwatĩanĩa kũsyĩmana na ala methĩĩtwe mayananga malĩ. Ĩla kĩw'ũ kyanyiva, mũing'ithya ũmanye ve andũ angĩ a mwana mwenyu me vaya matu. Ti sawa? Me kyaũnĩ? Na ve angĩ methĩa ngo ngengi. Na ve angĩ me ngalĩko ya ĩkombe manyusaa o kĩw'ũ kĩva. Tafadhali, kama maji imekuwa kidogo, twendane. Ti ũw'o? There is this issue of vandalism. Serikali inaweka pesa mahali, alafu watu wanakuja kuharibu. I'm calling upon the national government also, because the national government ina mandate ma security. Ensure kana tũng'eli twa tũika maivandalize syĩndũ sitũ sya serikali. Kana nĩtwakamatwa na twatwawa kũno tũkonisene. Mũndũ w'onthe ũkwananga syĩndũ, kwoni kyaũnĩ? Konisene. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩtiana na sya mũtaũ wa Yatta, nĩenda kwamba kwosa ũthyũmũo mũkuvĩ, na ndisoma maũtũmani elĩ. Ve mũndũ ũkwĩtwa Peter Makenga easya, vamwe vamwe Doctor Kalonzo, ethĩwa tũkeethĩwa na free and fair nomination. Na ĩndĩ Bernard Kioko easya, Kalonzo emea vau Wiper. Mawoni maku nĩngwosa mũno mũno kũkũnĩa ĩla livoti twambĩĩe nayo ya Rigathi Gachagua kwathana kana yu nũkũendeea na kũtitiana na President William Ruto na kũĩkĩĩthya kana akaĩkĩĩthya akenũka 2027. Nũkwĩka kyonthe kĩla ũtonya kũĩkĩĩthya kana Ruto nĩwenũka. Kwoou mawoni maendee na kũka 23915. Ambĩa na Ndeto Mũtongoi TV na mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlya, ndũkathi vaasa. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩanĩe viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Mĩsyĩ yĩenda kũlũlũmĩĩlw'a. Kaũntĩ ya Kitui nĩyo ĩtongoetye kwa syĩko sya kaũ wa mĩvaĩ vaa nthĩ ya Kenya. Uchumi naw'o nũsu. Kĩsomo nakyo kĩ saa 12. Maya Ngai mũũrĩte. Ũtongoi wĩenda kavilũ. Huko 2027 ni Mungu na wananchi. Avai maũndũ aa meenda kũneenanĩw'a. Ĩvinda ĩla twĩ nayo, no lasima vethe ve na ũĩ. Marriage, it's how you make it. Ũtongoi witũ wĩ na makũlyo maingĩ, na waema ũseũvw'a na kũshũlũkĩlĩwa mĩtũkĩ. Vaĩle ĩthĩwa ngwatanĩo nzeo mũno katĩkatĩ wa mwalimũ na mũsyai. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũneenanie kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wĩ nakwa Veronica Syombua Willy. Ũka ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya amũika 714 kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mbinyĩĩe kĩ-ũkwati na kũkosa ĩvuso ya kũendeea na kĩsomo kya ĩũlũ nĩmakwata mwanya wa kũlika kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Kitui East Training and Vocational College kwambĩĩsya masomo ma kĩũvundi ungu wa walan'yo wa mũkwatanĩthya wa State House Boni Mũsambi. Aineena na asyai vamwe na amanyĩw'a asu mbee wa kũmalekya kũlika kĩmanyĩsyonĩ kĩu, Mũsambi nĩwaweta kana masomo ma kĩũvundi nĩmo matonya kũveta ũkya ũla wĩ Ũkamba kwa ĩvinda ĩkuvĩ, na kĩsomo kĩĩ nĩkyaĩle kũkwatwa mbau. Ayenda amanyĩw'a asu kwĩkĩa kĩthito na kũweta kana ngalama syoo sya sukulu akaithĩnĩkĩa kwĩ tene nĩ kana makwate kĩsomo ũndũ vaĩlĩte. Onesimus tũelesye. Kwa miaka 3. Mũkwatanĩthya wa maũndũ ma State House Boni Mũsambi, ungu wa walan'yo wake wa kũkwata mbau kĩsomo kya ĩũlũ kya amũika, kwĩ ũmũnthĩ nĩwatwaa amũika 714 kuma Ũkamba kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Kitui East kũkwata movundĩsyo ma kĩũvundi. Amanyĩw'a maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini vaa Ũkamba, vala Mũsambi waweta kana kĩeleelo kyake kya kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a aa nĩ kwenda kũveta ũkya mĩsyĩnĩ yoo na ĩla ĩtumĩtw'e amwe matethĩwa na ũtonyi wa kũendeea na kĩsomo. Kĩtumi kyakwa kya kwamũa kũtwaa syana ikasome. Syana sitũ ninengawe bursary siisoma na syĩmina form 4. Lakini syana ii syamina form 4 syo syendaa va? Nasisya nethĩa mbingĩ sikuaa mavu, ingĩ syĩthi mũkukanĩ, ingĩ syĩsemba Nairobi syamanthe wĩa, wĩ ũkya. Na wĩa wa, pengine amwe melika matatwanĩ, makyambĩĩa kwosa twindo twene tũla twiĩtwe naĩ, mũndũ eekitya seli, eekitya kotinĩ, eekitya prison, tũkyasya syana. Ũti wa w'o? Na nasya Boni Mũsambi nenda kwĩthĩa nĩ mũtongoi wa ala maũsoma, na ngũsyoka nĩmaatĩĩe after kũsoma, nĩ kana nĩmonie vala mothi. Nũndũ nenda by 2027 wĩthĩe nĩkĩte syana over 3000 katika TVETs syĩ kĩvathũkany'o. Mũsambi, na ũla ũkwĩthĩa ayũngamĩa ngalama sya sukulu sya amanyĩw'a aa, nĩwaweta kana ũkya nĩwe ũtumĩtwe amũika aa malea kũkwata kĩsomo, vala waweta movundĩsyo ma kĩũvundi nĩmo kwa mĩtũkĩ matonya ũveta ũkya mĩsyĩnĩ vaa Ũkamba. Level ya poverty kũu kwitũ ĩ ĩũlũ mũno, na nyie ndikwenda tũendeea kwĩthĩa twĩ na ũmaskini. As long as ngethĩa mũtongoi katika Kitui County, ndiketĩkĩla ũmaskini ũmĩsye andũ maitũ. O yĩla mũkuma vaa na mwĩthi mũsyoke na certificate, mũsyoke na diploma, mũsyoke mwĩ sawa. Okwa poverty nĩmwambĩĩe ũmĩa kwa heri. Kana natendi? Ndwĩsyoka wĩlye ũndũ ũnekiana, ũnendie wĩlye. Not just from Kitui Central, from the entire Kitui County, ona twĩna syana sya Nguma Sumba, twĩna syana sya Mwingi West, and very soon, nĩtũthi even to the diaspora, Kisii na wapi, nũndũ kĩĩ nĩ kĩnene. Asyai ala amanyĩw'a moo mavikĩa na kũkwata ũtethyo ũũ nĩmaweta kana kũolelwa mũkuo wa kũĩva fees na ngalama ingĩ sya sukulu nĩkwamathangaasya vanene na kwenda amanyĩw'a moo mekĩe kĩthito nthĩnĩ wa masomo moo. Twĩ na ũtanu ta asyai, twĩasya Ngai namũtethye mheshimiwa nĩ kana atonye kũkwata vinya wa kũendeea kũtũtethya ũu atũtethya. Wona etũtethya ate kĩvĩlanĩ, Ngai amũtethye akwata kĩvĩla na atũtethye mũnango mũno mbee. Na kĩla ndonya ũmatavya nĩ mathi mekĩe vitii, na kana ethĩa nĩ ũjuzi kethĩaa naw'o, kaika kekĩe vitii vala katonya. Mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kĩĩ nake nĩwatha amanyĩw'a vamwe na asyai kũmũnenge amanyĩw'a moo kĩsomo kĩla kyaĩlĩte no kana kwĩthĩa me andũ ma kwĩkwatw'a vau mũthenyanĩ wa ũnĩ. Mawĩa nĩmoie ma white collar job, ila syana itwĩvundĩsya, ona mũsyai, ta mũsyai nũtonya kwosa o capital, ũkoya kana kano instruments, kakambĩĩa kyaũ, kakambĩĩa wĩa kwananĩsya na kĩndũ kĩla kasomete. Nĩkwĩthĩa ila syana mbingĩ syũthi university nĩsyũmina. Na syamina, ũkethĩa ila syamanza wĩa nĩwooa. Lakini aa maitũ mamina, ona nĩtwĩthĩaa na KCB Group ĩla mafacilitate makanengwe tools, ũkethĩa ĩla mũndũ nĩ wa automotive nĩwakwata tools, ĩla nĩ wa plumbing nĩwakwata tools, aumaala vaya, ũkethĩa nĩwambĩĩa wĩa wake na aketethya. Ũũ nĩ ũmwe wa amanyĩw'a ala mavikĩa na kũkwata ũtethyo, aiweta kana nĩwanengwa mwanya ũngĩ wa kwĩanĩsya ndoto yake na kwĩtethya vau ũnĩ, aitũngĩa mũvea kwondũ wa kwĩthĩa anengwa ĩvuso na kũsyokea kĩsomo. Na nĩna ũtanu mũnene mũno kwa kwitũ na ta society na ta ana youth, nũndũ tũneĩ na thĩna mwingĩ ũtũinĩ. Tũneĩ twamina sukulu wethĩla twĩ na mwanya tũtonya kũendeea mbee nũndũ wa due to lack of enough income, that is money for higher education. Na Mheshimiwa Boni Mũsambi oona ũu na atũlilikana. Na amina ũtũlilikana oona ve na vata wa tũthi na ooka atũmbany'a atũtwaa Kitui East Technical kũthi kwĩka course kĩvathũkany'o, certificate na diploma. Kĩla ndonya ũmwasure ta nĩ one of the students nĩ kana tũendete ũsoma nesa, na nũndũ nĩtũnengiwa mwanya, and we usually say that opportunity comes once, we are going to use the opportunity well so that we can also benefit in our future life. Ĩĩ nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. President William Ruto nũkwendekethya komitii yĩ mwanya ya asumbĩ ma Africa, komitii ĩla kĩvalũa kyayo nĩ kũsyaĩĩsya ũthũkũmi wa mĩvĩa kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya nthĩ sya ĩlembeta ya Africa, AU. President Ruto ĩngĩ nĩwaweta ve vata wa asumbĩ ma Africa kũthũkũma na ngwatanĩo na kwĩthĩwa na kĩeleelo kĩmwe kya kũsongya ĩlembeta ĩĩ na mbee. These reform priorities include the restructuring of the remaining Africa Union organs, institutions, and offices, as well as the study on the division of labor between the Africa Union, regional economic blocs, and states. I was also tasked with reporting on the progress of reform implementation during the forthcoming ordinary session of the Assembly in February next month. Today, we stand at a crossroads, a juncture marked by complex geopolitical developments, economic challenges, and an unprecedented social transformation. Yet within these challenges lie unparalleled opportunities that have the possibility to unlock the full potential of our continent through initiatives such as the Africa Continental Free Trade Area and other continental interventions. Our task here is to harness these opportunities, galvanize political will, and renew our collective commitment to a prosperous Africa. Ladies and gentlemen, to realize the objective of the Africa we want as outlined in Agenda 2063, we must reinvigorate our political resolve to embrace Africa Union reforms, institutional reforms. These reforms are fundamental to transforming the Africa Union into a robust institution capable of securing a progressive and united Africa. A prosperous, integrated, and globally competitive Africa is within our reach, but only if we act with urgency, unity, and single-minded resolve. Na mũthya maũvoo meũkonia Ruto nĩ kana President William Ruto, na ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ sya ĩlembeta ya Africa ya umĩlonĩ wa sua, EAC, nĩwenda ithokoo ila siendee ũkũsĩĩwa nthĩ ya DRC siũngame kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Ithokoo ii na ila itongoew'e nĩ ikundi ĩkũne mũũngũ ya M23 nitumĩte mawathavu maingĩ makĩtĩka nthĩ ĩsu, kwĩvo kũthama kwa ene nthĩ mbee wa milioni 1. Yu Ruto nĩwamwenda President wa DRC Felix Tshisekedi na mũnyanyae wa Rwanda Paul Kagame mavĩtye mbee ũneenany'a wa kũete mũuo. The escalating conflict and deteriorating situation in Eastern Democratic Republic of Congo are a grave concern to the people and governments of East Africa. Noting the worsening humanitarian crisis exacerbated by ongoing military actions, including the closure of airspace in Goma, I call for the immediate and unconditional cessation of hostilities. I emphasize the obligation of all parties to facilitate humanitarian access to affected populations and urge both sides to pursue peaceful means to resolving this tragic conflict. These alarming developments, coupled with rising diplomatic tensions in the region, underscore the urgent need for peaceful resolution to a conflict that continues to inflict untold suffering on the people, particularly women and children. As the current chair of the East African Community, Kenya is aware of the region's critical responsibility in de-escalating violence and facilitating dialogue between the parties involved. We confirm and firmly believe that a sustainable solution can only be achieved through engagement, constructive dialogue, and a renewed commitment to peace. I call on the parties to the Luanda process on Eastern DRC and appeal specifically to my brothers, President Felix Tshisekedi and President Paul Kagame, both of whom I have had the occasion to speak to this evening, to heed the call for peace from the people of our region and the international community. I call on them to dedicate all efforts towards achieving peace in Eastern DRC and restoring good neighborliness, an essential principle underpinning regional peace and collective responsibility. Consequently, and having consulted with the heads of state of our region, we will be convening an extraordinary East African Community Summit within the next 48 hours to facilitate and to deliberate on this crisis and chart a way forward. This is in line with the East African Community Summit's decision of November 2024, which called for constructive engagement to address this conflict. I thank both President Tshisekedi and President Kagame for their confirmed participation in this summit. Livoti ĩsu nĩyo kũtũvikya mũthya, na ĩndĩ nĩendee na ũsisya maũtũmani, nĩenda ũsoma maũtũmani o mavũthũ nĩ kenda tũmine ĩũlũ wa maũvoo ala nakũnengelelya mũno ngewa ĩsu ya Gachagua na Mheshimiwa Kalonzo kũyasya yu no menũkasya President William Ruto. Ve mũndũ ũkasya Mũtongoi TV Kalonzo akasumbĩka 2027, eh? Okay. Ũsu nasomie. Ũngĩasya Mũtongoi TV yu Akamba nĩmoona nĩndĩ kalĩkilye, eh? Okay. Kwoou, ala mate na kura mose nĩ James Kyalo. Amba nĩ Kamba vu ndekũelewa yasya ata, lakini kũu Kamba nĩw'aa maweta kana nduu nĩyĩlĩlĩkile. Mũtongoi TV nũseo Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa na angĩ kũkomana na kwĩtĩkĩlana kana Ruto enũke 2027, ĩndĩ nĩenda ũmatavya kana malea ĩthĩwa me ĩmwe na onthe moona ta matw'ĩka asumbĩ mamanyie, makanenga Ruto ĩvinda yĩ laisi ya osa kĩvĩla kwakya kwakya. Maikolwe nĩwe wĩ ũsumbĩnĩ, mathokye Matiang'i, Natembeya, Uhuru na angĩ nĩ Anthony Maua ngalĩko sya Mbooni. Na ĩndĩ wa mũthya easya Kalonzo tosha nĩ Julius Mũthui ngalĩko sya Kavalo Ũsĩanĩ. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũelola vilingi wa maũvoo, mũvea wĩ mwanya kwa andĩki maitũ ma maũvoo na ala angĩ onthe kũu studio matongoew'e nĩ Director Tola na Terry Mwende, ũla waalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩtawa Erastus Nzomo. Twĩthĩane kwakya mwendonĩ wa saa 1 nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka. Tũendee na kũneenany'a na vala ũnĩ tũkethaa twĩneenanĩsya ĩũlũ wa ũteti ũla ũendee na ũkĩtĩka mũno vaa nthĩ itũ ya Kenya na ĩlembeta yitũ ya Ũkamba, maũndũ ala makĩtĩka ũmũnthĩ ĩũlũ wa Kalonzo, Gachagua na asu angĩ onthe, kĩla kyaneenwa, nĩtũkethaa tũikĩneenanĩsya na ũla e mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, etawa Francis Maliti. Kwoou twĩthaa na Francis Maliti, mheshimiwa, kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ kwambĩĩa saa 2 nginya saa 3, tũineenanĩsya ĩũlũ wa ũteti vaa Ũkamba na Kenya. Tiwa nesa kĩwĩoo kya kwaĩla.